Hmoob Laus Movie kaj tus 2D zoo siab tos txais. Pab nias like nias share tiv tam pub rau kuv, ua tsaug ntau. Ua cas ib tag hmo no haj tseem muaj plab quav thiab ne? Muaj plab rau hauv sawv tso quav rau. Ua, ua, dab hau, dab hau, dab kuv, dab kuv. Thov, thov, koj txhob noj kuv, thov, thov. Kuv yog neeg xwb, tsis yog dab. Koj hais tias kom kuv txhob noj koj no txhais li cas ne? Yog li ntawd ces thov koj pab kuv thiab nawb. Twb yog muaj ib tug hluas nkauj coj kuv los rau lub zos no, nws tias kom kuv los ua nws tus hlub, kuv los txog tab sis mas nws yuav muab kuv tom noj. Koj tsis ntseeg koj sim mus saib tom me. Ua tus npawg koj niag pom dab tiag tiag na. Dag xwb pob. Tej teb chaws no tsis lam muaj dab li koj hais ko. Npawg, kuv ntshai dhau lawm, hmo no kuv thov nrog koj pw ib hmo. Tau kawg los npawg, tab sis mas ntawm no nws tsis yog kuv lub tsev ne. Yog kuv lub tsev mas koj pw tsawg hmo los pw li no mos. Txawm li cas tsis tas hais dab tsi ntau li, kuv cia li mus nrog koj pw xwb npawg na. Ua cas yawm hluas, hmo no koj tseem los pw hauv kuv lub tsev thiab. Hmo no ces kuv plab kawg nruj, kuv tau pluas qab lawm lauj. Zoo siab tiag tiag li hmo no, kuv tau ib hauv zaub mos tag npaum li. Pab kuv, kuv tsis xav ua neeg no, pab kuv. Pom kev sab, tsis pom yawg lawm, ces sawv ntxov luaj li, yawg tsis sawv mus qhov twg thiab ne. Sawv pem nrhiav yawg tso. Tus me yeeb, ua cas tsis pom niag phooj ywg no hmo, nws tias nws pom dab no, nws tsis tau luag coj nws nrog kuv pw na, koj pom nws, nws sawv mus tsev los nws sawv mus qhov twg na? Thiab ua cas koj laib nqaij, koj yuav qhov twg los? Xyov, tag kis no kuv sawv los ces yeej tsis pom nws a. Ntshe nag hmo hnov qw qw ntawd ntshe nws pais tsev a. Nqaij mas lwj os, nag hmo wb tsaug zog kuv txiv mus tau lawv ib tug mas lwj os. Cas txawv luaj, nws tiag tiag nws ntshai dab no, cas nws sim sawv ntxov mus tsev thiab. Hu, yus no cas txawv luaj li. Tus me yeeb, es ua tsaug nej tsuag tsuag, kuv pw lub pas dej tod muaj ntses es kuv pheej nuv ntses os. Cas tsis zoo li ua, tus xav xau li xau. Cas zoo li nag hmo ne ua. Nws tes tua nws os, ua txaus ntshai luaj li os. Tau pom dua li os. Ua txaus ntshai dhau os. Pab lawm, pab thiab os. Muaj neeg tuag tom no, muaj neeg tuag, neeg tuag tom no lawm, pab lawm sawv daws. Xyov tias cov nqaij tag kis no peb noj yog nqaij tib neeg no, cas kuv noj tas kuv xeev siab luaj li os. Ntshe haj yog tus npawg no cov nqaij xwb os. Ua txaus ntshai dhau os, khiav xwb os. Ntshe ob niam txiv ntxhais no yog dab os, khiav os. Txaus ntshai dhau os, nrog nyob pliag muab yus tua noj thiab lauj, yus tsis pom yus niam yus txiv lauj, rov qab mus Nplog teb xwb os. Pab, pab, tsis nyob lub zos zos dab xwb os, pab kuv, kuv nyuam txiv, tshuav dua ib pab os. Muaj neeg nyob tsev os, thov pab, thov pab, dab caum kuv. Qhib rooj, qhib rooj kuv, dab caum kuv, muaj neeg nyob tsev, hnov tsis hnov, qhib rooj ha, txaus ntshai dhau. Leej nus, koj hais tsi os? Cas koj hu kuv cuag li dab twb muab koj lauj hnyuv qhov quav tag na? Tus me nyuam muam koj, kuv tsis tau luag li, kuv thov pw. Hais li cas los hais mas kuv thov nrog koj pw. Ntawm no ib hmo tag kis kuv mam li mus yam pib nyob hoom, kuv mam li mus tsev os, tsis tau luag li os tus hluas nkauj hluas nkauj. Me ntxhais, kav tsij muab koj nyuag hluas nraug tub thoob ntawd rau kuv noj xwb, wb coj los yug tau ib ob hlis no twb rog rog lawm, koj sim saib pob tib tig mas twb tau ob hlis ntau lawm ne. Tsis, kuv tsis kam na kuv txiv, kuv tsis kam, cia nws nyob peb hnub ntxiv tso. Me ntxhais, koj twb hais tias koj coj los kho mob kom zoo xwb no ne, ua cas koj tsis pub kuv noj? Yog li no twb rog lawm ne. Tsis yog koj qaug hlub rau nws los? Koj muab pib hlib rau nws pag pag lawm puas yog? Koj nyuag ntxhais dev ntawm koj na tsis txiv txiaj kiag li no. Yog los kuv txiv, kuv nyiam tub thoob lawm, kuv tsis xav pub koj noj. Kuv thov koj tseg nws txoj sia thiab, koj txhob noj nws os. Tseg nws ua kuv tus txiv ua koj tus vauv xwb os kuv txiv. Me ntxhais, koj txhob tias koj qaug hlub rau nws no, ib pliag yog nws los txog ces cia muab nws rau wb noj lawm xwb. Thov koj mus no, yog koj tsis kam no los kav liam los mas. Koj hais li ntawd koj ho pom dab qhov twg na? Thiab yog ua li cas koj ntshai tag npaum li? Ab, tus muam, koj puas kam qhia nej txoj kev tawm ntawm nej lub zos mus rau kuv? Es kuv xav mus tsev na, kuv nco kuv niam thiab kuv txiv kawg li. Laib kawg mas, tsij pw ntawm kuv no, tag kis kuv mam li coj koj mus qhia txoj kev mus tsev. Ua koj tsaug ntau na leej muam, koj tseem muaj lub siab dawb pub kuv pw ntawm koj lub tsev no ib hmo thiab. Ua koj tsaug, tsis muaj yam dab tsi pom tau li os leej muam, tus dej zoo nkauj. Me ntxhais, cas tam sim no tsis pom koj tus me hluas nraug los li? Koj twb tias nws mus tsev xwb no ne, ua cas tas los nws tsis los li? Xyov li os kuv txiv, nws hais rau kuv hais tias nws mus nuv ntses xwb no, tab sis xyov cas tsis pom nws los li as. Me ntxhais, ntshe nws paub tias wb yog dab lawm nws thiaj li dag tias mus nuv ntses es nws yuav khiav wb xwb. Nws puas tau tsaug zog ne? Sim mus xauj seb nws puas tau tsaug zog. Maj maj nws tom nag li. Ua cas nws los pom siav tuag luaj li. Kuv sim ntawj kom lub kauj tsav ya plho. Yuav ciaj, yuav ciaj, yuav tuag tsuas tuag seb niag ntsej muag poj dab. Koj cia li qhia txoj kev tawm nej lub zos rau kuv, yog koj tsis qhia ces koj ob tug kaus hniav ntse no yuav dam daws xwb. Thov koj txhob ua cas rau kuv, kuv mam li coj koj mus nrhiav kev tawm. Koj cia li tso kuv tam sim no kiag. Me ntxhais, koj yog twg? Tej zaum nws paub tias wb yog dab lawm. Kuv nqa rab hmuv no coj mus nkaug nws lub plab rog rog noj tawg cov hmuv ntau ntau ntawd, coj nws cov quav coj los ua kiag kua quav neeg noj xwb ntag. Kuv txiv, koj tseem mus tua thoob na, thoob tseem hluas, ncej puab tseem ntug, muaj zog heev, koj yeej kam tsis yeej li. Koj yeej tsis xav pub kuv noj, txij no mus ces tsis tas yog txiv ntxhais li lawm. Kuv txhua txhua xav koj caj dab tus, koj niag poj dab hem neeg ntawm koj na. Tsam ib pliag kuv muab koj ob tug kaus ko coj mus hem dab phim nyuj vais ke thiab na. Kav tsij mus qhia kev rau kuv txhua txhua. Wb twb tuaj txog lawm, koj mus qhov no rau pem ces tshwm plaws sab tod lawm mas. Ha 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 ha, zaum no ces koj kawg tuag rau kuv rab hmuv ntse ntse no xwb. Tsum kiag na, kuv txiv, koj tsis tua nws. Yog koj tua nws no koj tua kuv ua ntej tso. Niag tsov tom ntxhais dej, koj tseem los thaiv nws thiab puas yog? Tsam kuv xa rab hmuv no neb hnyuv quav tshau lug na. Kuv txiv, seb koj puas xav kom koj tus ntxhais caj dab tu xwb mas. Niag ntxhais dev zoo plug, xav txog ntawm koj xwb na. Txhob xav txog ntawm koj ces hnyuv quav tshau lug los mas. Koj txawm yuav mus tiag tiag ntag los? Thov koj nrog kuv nyob mas. Tsis laib os tus muam, kuv yuav tau mus los, vim tias kuv twb tau koj lub tsev tag lawm, bye bye. Ces koj siab phem luaj. Cas kho siab luaj na, kuv niam thiab kuv txiv, cas dej heev txwv loj luaj li os, los tsis tau tsev. Yog leej muam Yeeb los yog neej mus ntshe Kuv twb coj los neb tus nyab, kho siab kawg li kuv niam thiab kuv txiv. Yuav tuag los tuag tsis tau, yuav ciaj ciaj tsis tau.